Hola chicos y chicas, soy Belcebú López del canal Mercenarios España y del clan Perros Rabiosos, y como dice la etiqueta, o sea el título del vídeo, pues quería mostraros cómo funciona la MK9. Antes de nada debo deciros que vais a verme campear como una seta. No sé si podréis soportarlo, pero bueno, ya os aviso, porque mi objetivo era sacarme, en el anterior vídeo me saqué el VTOL, que era como una racha inalcanzable para mí, y luego me puse como reto sacar el helicóptero artillado, ¿no? No sé si el nombre es el correcto, helicóptero artillado, pero me puse esa racha de bajas, y cuál sería mi sorpresa cuando me la saqué relativamente rápido, al poco de ponérmela. Vais a ver la MK9 lo bien que funciona, tal como la llevo yo, que la llevo ya la tengo bastante progresada. La llevo con silenciador, cargador de 100 balas, el soporte de cañón que nunca debe faltar en una ametralladora ligera. Es un arma que veréis muy precisa. Se puede poner un cargador de 200 balas o un cargador recto de 60 balas, que yo no lo aconsejo porque para llevar 60 balas en una ametralladora ligera, para eso llevas un fusil de asalto. El caso es que el arma mata muy bien, tiene mucha precisión, una cadencia más que aceptable, y bueno, pues ya veis ahí, saco el VTOL. Tengo lo de... Joder, ya empezamos. Tengo lo... El puto perro. Tengo lo de la cadena de bajas, que obviamente eso ayuda... Joder. Eso ayuda... Venga, qué carajo. Eso ayuda a hacer la racha de bajas más rápido, porque las muertes de una racha sirven para la siguiente. Entonces, claro, si consigues sacarte el VTOL, pues que son 8 bajas, la siguiente ya es el helicóptero artillado, que son 10 bajas. Llevas línea dura, por lo que es una baja menos, y entonces, bueno, si te sacas, como os digo, te sacas la V de respuesta, que da muchos puntos. Si consigues aguantar y no morir, sacarías el VTOL, y ya el siguiente ya sale con la racha del VTOL, ya sale el helicóptero artillado. Pero bueno, da igual, sacarlo siempre es una pasada, porque tienes que hacer 9 bajas sin morir. Y bueno, con este tipo de armas a veces resulta bastante difícil. Bueno, me salió una partida maja. Esta partida fue hoy por la noche, que jugué un horario, creo que acabé a las 5 y pico de la mañana de jugar, y todavía no me ha acostado. Acabé y estuve viendo la tele, y dije, bueno, pues ya para lo que queda de noche ya no me acuesto, y estoy ahora editando el vídeo. Me llena de orgullo y satisfacción sacarme la racha. Siempre es divertido, y además me puse a retransmitir para hacer el vídeo de la Bruen, sin imaginarme que el típico campero, sin imaginarme que me iba a sacar el helicóptero artillado. Y bueno, pues para que vierais un poco la Bruen MK9, que en el vídeo anterior solo puse cuál es la mejor forma de sacarla, o qué arma había elegido yo para sacarme la racha, y cómo me la había sacado, ¿no? Y bueno, nada, pues os dejo con el vídeo, que disfrutéis, atentos al helicóptero artillado, para los que nunca lo habéis visto en este canal. En otros canales sí, obviamente. Ya os digo que con eso de cadena de bajas y línea dura, obviamente resulta muchísimo más fácil sacarse las rachas, pero bueno, hay que hacerlo. Y bueno, nada, chicos, os dejo, que disfrutéis. Os pongo ahí un poquito de musicota buena, y nada, nos vemos en el frente. Hasta otra.